nari ngoma ndakaroreke. Wari ugomba uroreke. Kuroreka no kuvuga kugira iki? Kuroreka akaganja. Donc wowe uranwa iganje. Je ndayicoma kweli sinobesha. Ku munsi washireho kumara koro ya 5. Ndashobora kuyimara kweli fresh. Wacanze n'urumogi. Niyo nca numva nagasa. Bavyumvise yagiwe ko n'urumogi agacakagera kamelange ni haca yumva atagasa. None inkoni nyinshi umaze gukubitwa utazokwigira bibagirana zari zingahe? Inkoni maze gukubitwa nizo nakubitiwe mucarama kweli naye nihaye akadiri kweli. Wari wihaye akadiri wihaye umva we ntuvyita no uvyita kwiha. Wari wihaye agakizo nkoni bakukubise gushika aho mvuta zozibagira. Naye nihaye akadiri kweli kora naye nivye akaboro kari mu modoka. Hello everybody, meze neza aho muri hose. Mwaramutse mwiriwe bwakeye bivanye naho uri. Amazina yanje ni Noraske ntari wa gatandatu canke Noraske Solution Man. Televiziyo yanyu nkuko mubibona ni Press 1 TV canke Fyonda rimwe canke kanda rimwe canke bonyeza moja bivana n'urimo wumva. Bikore ugire like, subscribe, share n'ibindi kugira ngo twandike amateka. Ni rimwe gusa hama tukaba twanditse amateka. Inyuma ya kamera turi kumwe na Bright. What's up my man? Amaboko hejuru maniga. No munsi rero nkuko mubibona ndi kumwe n'umuntu nasanze ari kwirigara bugenda akunda abantu baba bibereye kwirigara ni kugira amenye ko birika ari kwirigara yabuze iki canke afise iki impamvu yoba yicaye nkuko mubibona rero tugomba dutera biri avuge gituma ari ngaha nibaze ko muza kuryoherwa eyo Press 1 TV aya ndabakunda sana ni sawa bro so umeze neza maniga meze neza kweli Ego umeze fresh. Ego umeze fresh. Akazina kawe ito gute? Mapose. Mapose? Mabusta? Oya mapose nami. Mapose nami. Amazina abavyeyi baguhaye nayo? ELVIS. Okay, ELVIS nagusanze ahantu uhagaze uri mu bandi bantu benshi. Wari gukora ibiki? Nari ngoma ndakaroreke. Wari ugomba uroreke? Kuroreka no kuvuga kugira iki? Kuroreka akaganja. Donc wowe uranwa iganje. Je ndayicoma kweli sinobesha. Watangiye kwicoma kuva ryari? Nahitangiye kwicoma kuva kera kweli. Kuva kera no kuvuga ugifise imyaka ingahe? Ngifise imyaka 15. Ufise 15 warashobora kubona urumogi gwangahe? Kwari gwigwa mara amajana 2. Ubu rugeze kurangahe? Urugeze kuri 5. None 5 uraronka gushobora kugura urumogi? Ndayaronka kweli. Uyakura he? Ndayasaranda nkayaronka. Iyo uvuze gusaranda uvuze kugira iki? Kurondera. Urondera gute mu yihe nzira ukora ikiyede canke uriba canke ukora iki? Jewe muranshora amateke ku isoko. Ushora amateke ku isoko. Urafise umurima ngahe mu gisagara ca Bujumbura usheko uca nkura yarangura bigenda gute? Je muranda yacora man. Kuyacora no kuvuga kuzura nyotora rimwe gushikaho kwiza yoshoye kugurisha. Ego. None bagufatanya amateke nk'ubu bice bigenda gute? Je namwe nibara bamfata kubera yuko banze no rimwe nta numwe yigira mfata. Utora rimwe gushika hakwira yoshoye kugurwa urumogi. Okay, bakunzi ba Press 1 TV muravyumva turi kumwe na ELVIS, pose nami, pose wagwan nigga. Reka genda tubwira ngene bayeho, umwe wese afise ngene bayeho. Ntuzubona umuntu agenda bafise ngene bayeho. Reka tubandanye tumuvugisha. Bwira abagenzi bawe baze bagire like, share, commentaire, subscribe n'ibindi byinshi mugwe mudukurikirana. Okay, ELVIS. Uribuka imyaka ufise burya wewe? Yego je ndaribuka. Ufise imyaka ingahe? 22. Urugira anniversaire wewe? Oya je bya anniversaire navyo nzi kweli nayo murangira kweli. Kisigura ko utazi ni date wavukiye ko rero. Byo ndabizi. Wavutse tagizinga. Oya kweli byo navyo nibuka man. None umenya gute ko ufite imyaka? Uharura kuri bonane ubonye bonane igeze ucumye tu umwaka haragiye kuwundi. Yego. Ariko ntuzi uti navutse itariki ni hari kuwa kangahe ibiki. Byo navyo nzi kweli byo byuko. None abantu bagira anniversaire ubabwira iki? Abantu bagira anniversaire baba bazi imyaka baba baravukiye kuje nanje imyaka nayo nibuka kweli man. Nawe wibuka. Okay, ndakubaze burya mama wawe na papa wawe baracariho bose? Yego baracariho kweli. Baracariho papa wawe na mama wawe? Yego tu.
baba he baba waruguru mugahe. mugahahe umunsi watangura kuno urumogi ntivyabababaje canke Byarabababaje kweri mugabo na je ntivyahora bimbabaje nahora numva iswingi gusa nkiryohererwa. watanguye kuno urumogi ari abagenzi barukunywesheje canke vyagenze gute kugira utanguye kuruno Nari mvise abagenzi banje bahora barunywa kweri baca bararunyigisha na jewe. ubu rero urumogi hariho n'ibindi mpanumva mu nwa vy'amakol n'ibiki na booster n'ibiki ivyo vyose nibaza ko ubino Oya mani je busa narayevye je nsigaye nicomera agakoro gusa. agakol kolo nijya y'ibirato ndibaza Yego. niyo ushiye gucoma irya nawe ucomiye angahe Igigugwa 5 nawe nyene kweri. ku munsi washireho kumara kolo ya 5 ndashobora kuyimara kweri fresh. wacanze n'urumogi Niyo nca numva nagasa. bavyumvise yagiwe ko n'urumogi agaca kagera kamelange niho aca yumva atagasa none ndakubaza Elvis nk'umuntu yokubwira ati je ngoma ndagufashe ivyo bintu bivemwo wokwemera No wumva ho kwa nkamani. Aje ni ukigira wanka kweri. donc birimo kubera utarigera uronka umuntu agufasha kugira ngo bivemo Yego. bantu mushiye kubivamo muravyumva ni mumufashe Elvis ave mu bintu abirimo atabishaka burya Elvis uramaze kuja mu rushengero wewe Oya kweri je simona nja gusenga kweri. kuvuvuka nturigera uja mu rusengero Oya kweri. okay urumva kuvuvuka nturaja mu rusengero ntuzi n'ingene basenga mu majambo bake Oya je simonzi kuntu bara basenga kweri. mu musigiti hoho Oya nawe nyene kweri. okay abakozi b'Imana mwe ko muranyumva hari abantu benshi batazi ingene abantu basenga rero mubandeye mubikorera ko abantu benshi bamenye ingene basenga nayo nta muntu n'umurigera wumva kubwira ubutumwa bwiza bwo kukitswa canke ibindi bintu bitandukanye Cyemora ndababona ngaho gusoko bariko baravuga ubutumwa mugabo je nzora tuvugana amani. Oya kweri. okay mbega uramaze kwiyumvira kuvyerekeye kazoza kawe canke ibiki canke niwaba umugabo uzovyifatamo gute bizogenda gute Oya. Oya. wigera wimvira kazoza kawe uramaze baseho kugira umusheri Oya kweri divyo sindavyiyumvira kweri mani. Niriyumvira kugira umusheri okay ufite imyaka 22 ntuhigera wimvira kugira umusheri kubera kutiyumvira no kugira umusheri canke umusheri wahisemo kugira urwo rumogi na kolo n'inzoga kubari bo babasheri bawe Ibyo nyene nibyo mura numva ko ari swingizi wanje kweri rasta. Yego. abagenzi muba muri kumwe bo none nta basheri bafise Ari aba bafise kweri tu. ubafata gute none bafise Aba bafise cyemora ndabasaba na je na nico mura mbona kweri je mura niyumvira gusa swingizi wanje gusa nabindi. Yego. noneho ho basi urarahe ubahehe bimeze gute Yo ndarajya hepfo kweri kujya kabiri. mwisite nyene mwibarabara Yego tu. iyo abapolisi babafashe mwaraye mwibarabara bice bigenda gute Shaba dutwara kudufunga none ari kindi. umva we gufungwa n'ibintu bisanzwe kuri wewe Yego tu koranama nafunzwe kila misi yose mani. none mali waba wafunzwe iminsi yose nta munsi n'umurigera wumva yuko gufungwa wabirambiye kugira ushanje ngene woba Kireze gusa bantwaye mu mimba niho nwabuka naho mu busho bwo ngaha mu quartier kweri je sinamano mabuka kweri. Yego tu. ubushe bwo mwisite wumva ari ibintu bisanzwe okay none umunsi wa mbere waje mu gasho urawibuka Oya sinavyibuka kweri umva nk'ivyo vyibuka kweri. umva agasho yamaze kamenyera n'inkomuhira ntucibuka n'umunsi wagiyeyo Je navyo nibuka kweri ivyo. inkoni nyinshi umaze gukubitwa utazokwigera bibagira zari zingahe Muni maze gukubitwa nizo nakubitiwe mucarama kweri naye nihaye akadiri kweri. wari wihaye akadiri wihaye umva we ntuvyita no uvyita kwiha wari wihaye agakizo nkoni bakukubise gushika aho umva utazozibagira Naye nihaye akadiri kweri kora naye nivye akaboro kari mu modoka. baca bagushira hasi bagukubita igiti fresh Yego we man. urafise inkovu ngaho unyereka utazokwigera wibagira Inkovu mfise ni zibiri mugabo imwe iri kure iyo mfise ngaho gusa ni aho bagukase n'ipanga ni igiki bagukubise iyi ni inkoni kweri yari yasatuye ngaho ukuboko. iyo yindi nkovu iri hehe iri ahantu yinyegeje mani sinowerekana. okay ndavyumva uvuze ko utakivyita kwiba uvyita kwiha ni ryari wiba ni ryari utiba Kwiba narabigabanije kweri.
ariko bon urabikora ariko si cyane warabigabanije nijya ari none ubikora niyo nabuze karari kuri gucoma kwira uca wiba mu kwiba experience yo kwiba wayikuye ntumva n'ubwoba cyane hari umugenzi wanje yari arabinyigishije rasta yavuga ati wewe mu kwiba kirazira kuguguma ego ikintu cya mbere umaze kwiba ukabona uti no munsi nivyo ikintu gikomeye nigiye agasimu agafone iyo ivyo phone yaro ubumva ntirara uragurisha ego kwira none inkubu dufate wivye ama bagaca bagufata ngaho nyene ntumva isoni kumpora mbona babatwara ukuntu babamaramaza ntumva isoni ukagira ubwoba ko tosubira guca aho hantu bagufatiye no kumva isoni arakazi kiwawe rasta bon donc uvuga yuko ni kurya akazi kose kaba mwerere bishitse bakagufata ni abarakanu nyine kabaye ariko ntivyo tumu uheba akazi ego kwira bagufasha kumubandanya ego kwira washa shituka mapimo blaza bakunzi ba Press One TV muriko murankurikirana ndi kumwe n'umugenzi gaha mu brother nkuko byama yitwa ELVIS Poses man Poses ego kwira nuko nyene n'izina ryanje ni Poses mapose ego wewe mapimo okay muravyumva bakunzi ba Press One TV turi kumwe n'uyu mufrere yitwa ELVIS yikora twiwe mu gukora twiwe bamwe mu bitango nabasuma ariko uvuga neza ko uri umusuma canke uvuga umusarandaye je ndiha man okay umwiha ikirudi kiragoye uwiha okay uwiha turi kumwe n'umuntu yiha kirazira kugotwa man nkubu none woshobora kwiha ku mukobwa mwiza ukamwiba akantu nyene ukakiha agafise babakobwa bagende baratembera banyonga ibisusu ngaho wo mutwara akantu nyene ukakiha bajya usanga bariko barara abantu bose babaravye urubaho kukamutwara akantu numva aho gutwara rasta we ntavyo kuraba ubwiza nibiki ivyo bijya bigira wewe oya by'ibyo sinobiraba kwira wewe ukora akazi kaba kakuzanye ego kwira wewe mugenda muragira ivyo mugira mwibarabara akore kamuzanye ntavyo kuvuga ngo ngwangwa utambuke canke ureke telefone yayibonye ni kawaida arayiha kandi we none nturigere wiyumvire ivyerekeye kuzogira abana umwana wawe atwaye uwo mwuga wawe wovyifata mu gute oya mwana wanje nivyo ukunda uko atwara uyo mwuga kwira kandi ari wowe umugaburira oya yofuma ndamwigisha akamara amashuri none wewe mbe vyagenze gute amashuri wagije mu wakangahe wahevye kubera iki vyagenze gute je narayahevye kwira nkikiri umwana nagize mu wa gatatu ubu rero urazi guharura fresh ego ndabizi kwira mugabo mu Kirundi apana mu Gifaransa no kwandika ego umva ndakubwiye 2020 ntumenye ivyo mvuze oya ivyo kwira navyo numenya kwira nkubu ndakubwiye ntituri muri 2020 ntumva ivyo mvuze 2020 mu 2011 nivyo navuze rega nivyo navuze uvuze 2027 naho bamvuze cyane oya kwira iyo sinoyishobora rasta 2027 ntavyo ushobora so tuko turarangiza ELVIS ni ikihe kintu wosaba abantu bariko baragukurikirana ku televiziyo yacu ico basaba wumva bo gufasha n'igiki nuko nobiheba kwira ego kwira tu none umuntu yo gukura he basi kugira ngo agufashe ubihebe ni ngaho kujya gatatu niho kumbuga niho guma umuntu ahaje imisi yose wagusanga ego kwira tu so merci sana abantu muri ko muradukurikirana murumva ushaka kumufasha woca muri commentaire ukandika nimero zawe canka ukaturondera Press One TV niko twita ku ma platform yose Instagram, Facebook, Twitter n'ahandi hose niko twitwa Press One TV. ELVIS ndaryohe cyane kuba navuganye nawe nibaza ko ubutaha abakunzi bacu bazokwandika ivyo bashaka tukubaza mu commentaire hama utwishure. Ego cyane kandi murakoze. Ego merci beaucoup ciao ndabakunda hama mugire like share subscribe n'ibindi vyinshi kugira ngo tugume turi hamwe mubandanye muronka makuru yacu butaha tuzomubaza ibindi washaka kwandika ikibazo cawe ngaho muri commentaire hama tukazomubaza ndabakunda too much mazis yes ngeno bivuga thank you